Decameron 2. Cilt. Decameron'un 5. günü sona eriyor. Elissa'nın başkanlığında başlayan 6. günde bir saldırıya uğrayıp da akıllıca karşı çıkanlardan bir zararı, bir tehlikeyi, bir utancı hemen verdikleri karşılıkla hızlı bir tepkiyle, buluşla etkisiz kılanlardan söz ediliyor. Gökyüzünün orta yerindeki ayın ışınları yok olmuş, yeni bir ışık dünyamızın dört bir yanını aydınlatmaya başlamıştı. Kraliçe kalkıp arkadaşlarını çağırdı. Ağır adımlarla çiğlerin üzerinden yürüyerek tepeden inip güzel şatodan uzaklaştılar. Dereden tepeden konuştular. Anlatılan öykülerin iyi kötü yanlarını tartıştılar. Kimi bölümlere yeniden güldüler. Ama güneş yükseldikçe, sıcaklık bastırınca geri dönmeye karar verip aynı yoldan geri döndüler. Şatoda sofralar kurulmuş, masalar kokulu otlarla, güzel çiçeklerle donatılmıştı. Kraliçenin buyruğuna uyup sıcaklık daha fazla artmadan karınlarını doyurdular. Bu iş bittikten sonra kulağa hoş gelen şarkılar söylediler. Daha sonra isteyen gidip yattı, isteyen de satranç ya da dama oynadı. Dionia ile Lauretta ise Troilo ile Crisiada'nın şarkısını söylemeye başladılar. Sonra toplantı saati geldi. Kraliçe herkesi çağırdı ve geleneğe uyarak havuzun başına oturuldu. Kraliçe ilk öykünün anlatılmasını isteyeceği sırada daha önce karşılaşılmayan bir olay oldu. Aşçıların, hizmetçilerin bulunduğu mutfakta büyük bir gürültü koptu. Hemen çağrılan Kahya'ya gürültünün nedeni soruldu. Kahya, Likiska ile Tindaro'nun kavga ettiklerini, kavganın nedenini bilmediğini, kendisinin de kavgayı yatıştırmaya gitmekte olduğunu söyledi. Kraliçe hemen Likiska ile Tindaro'nun çağrılmasını istedi. Geldiler. Kraliçe gürültünün nedenini sordu. Tindaro yanıt vermek istedi ama burnundan soluyan, kabına sığamayan Likiska sert bir biçimde baktı ona ve şunları dedi. Sahibinden önce ahıra girmeye kalkma, bırak da ben konuşayım ilkin. Sonra kraliçeye dönerek şunları dedi. Madonna, bu adam bana Sicofante'nin karısıyla ilgili bilgi vermeye kalkıyor. Sanki ben tanımıyorum o kadını. Düğün gecesi Sicofante'nin onunla yatmadan önce güya Messer Mazza Montanara'ya zorla girmiş, kan akıtmış. Doğru değil. Usulca girdiğini, içeridekilerin bundan çok hoşnut kaldığını biliyorum ben. Bu hayvan herif kızları aptal yerine koyuyor. Babalarına, abilerine baktıkları yılları boşa harcadıklarını sanıyor. 7 babadan 6'sının kızını evlenme çağına girmesinden sonra da 3-4 yıl evlendirmediğini söylüyor. Kızlar bunca bekleseler bayatlarlar. Kız olan kız kocaya varan bir tek komşum olmadı şimdiye dek. İsa tanıktır dediğimin doğruluğuna. Evli kadınların da kocalarına ne oyunlar oynadıklarını biliyorum. Bu sığır beni dünkü çocuk sanıp kadınları tanıtmaya kalkıyor bana. Likiska konuşurken kadınlar öyle gülmüşlerdi ki dişleri birbirine vurmuştu. Kraliçe Likiska'yı en az 6 kez susturmaya kalkmış ama başaramamıştı. Ancak söyleyeceklerini söyledikten sonra susmuştu. Kadının sözleri sona erince kraliçe gülerek Diona'ya döndü. Diona, bu konuyu sen karara bağlayacaksın. Öykülerimiz sona erince kararını açıklarsın dedi. Diona hemen yanıt verdi. Madonna, başka birini dinlemeye gerek kalmadan kararımı verdim bile. Likiska yerden göğe haklı. Tindaro da hayvanın teki. Bu sözleri duyan Likiska gülmeye başlayarak Tindaro'ya döndü. Ben sana dememiş miydim? Benden daha iyi mi bileceksin? Ağzın süt kokuyor daha. Çok şükür vaktimi boşa harcamadım ben. Likiska'nın susmasını sağlamak, kırbaç cezasına çarptırılmak istemiyorsa konuşmaması, gürültü etmemesi gerektiğini anlatmak için kraliçenin sert bir biçimde ona bakması gerekti. Kraliçe Likiska ile Tindaro'yu geldikleri yere göndermeseydi, gün boyunca onları dinlemekten başka bir şey yapılamayacaktı. Onlar gittikten sonra kraliçe Filomena'dan öykü anlatmaya başlamasını istedi. Filomena da gülümseyerek söze başladı. Şövalyenin biri Madonna Oretta'yı atına bindirip öykü anlatmaya başlar.
Ama ipe sapa gelmez şeyler söylemeye başlayınca kadın kendisini attan indirmesini ister. Genç kadınlar, açık havalarda gökyüzünü yıldızlar süsler. İlkbahar geldiğinde yeşil çayırlar çiçeklerle, tepelerin yamaçları ağaç yapraklarıyla bezenir. Bunun gibi iğneleyici sözler de davranışlarımıza renk katarlar. Kısa oldukları için erkeklerden çok kadınların ağızlarına yaraşırlar. Uzun konuşmalar ise kadınlardan çok erkeklerin işidir. Ne var ki belki bilmediğimiz bir neden, belki de ilahların günümüze besledikleri düşmanlık yüzünden bugün sırası geldiğinde taşı gediğine koymasını bilen çok az kadın var. Belki de hiç yok. Hepimiz utanmalıyız bundan. Pampinea bu konuda yeterince konuştuğu için ben başka bir şey eklemek istemiyorum. Ama yine de yerinde söylenen bir sözün güzelliğini vurgulamak için soylu bir kadının bir şövalyeyi nasıl susmak zorunda bıraktığını anlatacağım. Kısa bir süre önce kentimizde görgülü, sözü sohbeti yerinde bir kadının yaşadığını çoğunuz ya bilirsiniz ya da duymuşsunuzdur. Değeri adını da açıklamamı kaçınılmaz kılıyor. Messer Geri Spina'nın karısı Madonna Oretta. Bizim şimdi köyde bulunmamız gibi o da bir ara kent dışına çıkmıştı. Bir gün önce evine yemeğe çağırdığı kadınlı erkekli dostları ile birlikte bir köyden bir başka köye gidiyorlardı. Gidecekleri yol uzun olduğu, yürüyerek yol aldıkları için konuklardan biri Madonna Oretta dedi. Eğer isterseniz sizi atla götürür, dünyanın en güzel öykülerinden birini anlatarak daha az yorulmanızı sağlayabilirim. Messere çok sevinirim yanıtını verdi kadın. Ne var ki şövalye dilini kılıcı gibi ustalıkla kullanamıyordu. Kadının yanıtını duyar duymaz öyküsünü anlatmaya başladı. Öykü aslında çok güzeldi. Ama adam aynı sözcüğü 3, 4, 6 kez yineliyordu. Kimi kez başa dönüyor, kimi kez yo böyle değildi diye bağırıyordu. Sık sık yanlış adlar söylüyor, kişileri birbirine karıştırıyor, kahramanların özelliklerine, gelişen olaylara dikkat etmiyor, her şeyi çorbaya çeviriyordu. Bunları dinleyen Madonna Oretta'yı ter basmış, yüreği sanki çarpmaz olmuş durmuştu. Sonunda dayanamadı. Şövalyenin girdiği çalılık bir kesimden çıkmak üzere olduğunu görünce yumuşak bir sesle "Messer" dedi, "atınız çok sarsıyor, izini verin de ineyim." Bereket şövalyenin anlayışı öykücülüğünden daha iyiydi. Ne denmek istediğini hemen anladı. Başlayıp da sonuna getiremediği öyküyü yarım bırakıp konuyu değiştirdi.